Gasa, itibiyag. Ti napalabas, impod no ni Brian ti ayat na ken ni Ami, ngam saan adagos asinungbatan ti balasang. Sinarungkaran met ni Cesar ni Ami ijay balayda. Binagbagaan ni Philip ti balasang, anasaysayaat no ni Cesar ti aklunan na. Gapo tabaro daytoy. Ngam na ko na ni Ami ani Brian ti ayatan na. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, inaklon matlaang ni Ami ni Brian. Nagkari ni Ami ang nakasagana iti amin abanag iti relasyon da kin ni Brian. Sinorpresa ni Cesar ni Ami ijay balayda, ngam saan na aninamnama dagiti balikas ti balasang kankwana. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti may 4 apaset ti seryeta yu italawas anapaunwan. When Love is Blind. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Diyak kaya't apasakitan tirik nam, Cesar. Ngam nasken ang maamam. Tapno saan ka amang namnama kanyak. Awan ayat amariknak para ken ka. Anya? Mangsapol ka laangin iti sabaling armam. Siguro, saan asyak ti para ken ka. Apay, adda ka din kaayan-ayat mo. Awan? Ngam awan pa'y panggap ko ang makiayan-ayat. Sapay la kumata maawatam. Ami. Sapay la kuma. Taday tuyan ti maudi apa nagsarita ta, Cesar. Pasensya ka na talaga. Ang Ami. Pangasim. Husto ko man. Oh, si Kamag Gayang Batch. Kunaklaki din o asino ti pulis ang nakatalikod. Ay, oh, Marites. Pasensya ka na. Di ka na ilasin na dagos. Ayos laang. Kan oray syakmat. Saan ka anailasin adagos? Manumat nga mina na tawon tinaglabas. Manipod idi naudi ang nagkikita tayo. Kaya, kumusta? Ayos lang ta ah. Busy lang ta iti trabaho, akaskan ka. Madamag kumanlaan kan ka. Kumusta mo ni Ami? Ha? Kwa? Ayos lang tamat. Apay, saan kay ka di nga agsarsarita iti chat wano awag? Adumutan ati messages ko kan ko ana. Ang pulos mo't adinak pansinan. Kan maysa. Iso amabain akon kan ko ana. Imbaga na ngamin. Nga awan ka no ti ayat amarik na para kanyak. Anya? Ni Ami imbaga na ti kasta? Wen. Pudno day ta. Sa anak nga gang angaw. Ngamno bay kasta. Sa anak mo't anapukawan itinamnama nga agdaton latakan ko na. Nga uray pinaay nak iti damo. Anya? Ay, ala. Pagibagam tulaangan kan ko na. Kumusta ni Ami? What? Pinaay ni Ami ni Cesar? Oh my gosh! Kasla jak nga pa dyan, ama aramid na dayjay. Ay, oo na yan, aya. Ay, Flang, awanan na talaga, da. Ay na, di na kayat ni Cesar, nga ni Brian, isuti kayat na. Oh, sabali na talaga tayo nga Ami. Ilimad-limad dati relasyon dagi ni Sir Brian, ngam nagkadkadlaw mat. Oh, at dapat katrabahuan tayo, nakakita kadakwada. Ha? Sino din nakaibaga iti daytaken ka? Ay, basta. Imbagi dyan nakakita. Anya? Oh, diyakan mo no, anya ti bagak iti dayjay nga Ami. Di na kaya ti malukloko, nga misumetan ti mang lokloko. Ha?
Anya, may kahit suggestion ko? Mapagpasyaran tayong tunbigat? Ha? Katwan apay kit dinasaan. O sige, masapa tayong tunbigat. Itigas ta, ma-enjoy mo tagpasya. Makita mo ti sunrise si Beach. Ay na, excited akman iti dayta. Hala, sana bale. Oras lang ang turayan. At tata ni Jay. Awan gaya, sa dino ti pangkirakin kayo tunbigat. Sukunin ka kadi, Jibalayo? Anya nga ijay balay mi nga ibagbagam. Saan ang mabalin? Ang mga noad da makakita ka data ijay. Narikatan. Sa dino nga ron? Ijay latan sentro. Ijay sigod apangkit kita am kanya. O sige, ijay ka na sukunin. Nagpintas matan da ito picture ko iti cellphone mo, Brian. Kan oray da ito picture ta adwa. Nagmayat ti background na sunset. Siyempre Syakti kameraman. Iso ang napintas. Kan may isa, napintas mo't lang ni Ami. Iso asan ang nakaskas daw. Sika talaga. Ang ngawin nakmanan. Saan ka nga ngawin? Ipagbaklaan ti pudno. Ay, ngam sayang. Ado ti pictures ta iti amin ang nagpaspasyaran ta. Ngam saan ang mabalin nga ipos? Ha? Saan ang mabalin nga imay day? Saan ang mabalin nga itag? Ha? Ay, ngam ayos lang. Saanan ang masapul nga ipost when makita ti tattao. Tinapatag kat naragsak ta adwa. Sana all! Nakita kya in my dame a picture mo ay beach, friendship. Ha? Sino nga iti kadwa man na ba ni Jai? Ha? Ay, kwa? Kasinsin ko ti kadwak anapan iji beach. Oh? Ha! Diyak labat yan. Di ko naman din ni Sir Brian ti kadwam. Anya, pag ko naamat ni Sir Brian ti kadwak, kan may sa, anya kumaaga po akadwak ni Sir Brian iji beach. Da. Amo, mami, nakadkadlaw ko nagtumad. Iso nga just accept it. Ha? Umamin ka na. Aminin mo. Ha? Oh, ha ka nang hadyan. Agpudno ka man kanyak, sika, No saan mo nga aramidan dayta. Kaslalinak sidnak matanagayam. Ay, si kakit dimat. Awan mo tinaskan nga ipudnukan ka. Kan may sa, awan mo tilimlimad ko. I flang. Diyak lapat yan dayta. Agpudno ka ko nagtumad. No da kami kinamarites, amin na mapaspasama kitibiyag mi amuam. Ngam no sika, ay suas! Ado tilimlimad mo. Unay kan! Oray, saan mo nga ipudno ka na kami? Amo milata ami. Ha? Itaman pa yan nasursurong ti agilimad ka ta kami agagayam mo, friend. Wen nga ruad. Ay, anyaman di papaspasamak. Saan tayo kumamat ang agilimlimad? Sige. Agpudno akada kayo. Ngam pangasiyo saan dak ko mga i-judge. Anya aga po nga i-judge da ka. Oh, we will not judge you. Huh? For your information, instead of judging you, bagbagaan da ka. Kasta tagagayam. Kinapudno na. Husto kayo. Agayan ayat kami kini Brian. Ada kami lang ti makaam mo. Saan nga amo ti asawa na. Dagiti gagayam na. Kan kastamatan kada kayo. What? Limad nga inaklon ko. Kat aging gayta. Da kami lata. Awan apulos ti makaam mo. Malaksid kada kayo. Ay, nagsayang kan, friend.
Nagayat ka lang arudan. Ngam iti payla ang tao asaan arumbang nga ayatan. Amok dayta. Amok asaan arumbang nga ayatak ni Brian. Ngamdya ka mo. Iso tinakariknaak iti ayat. Pamatag ajak pulos na padasan kadag iti nagbalin akayan ayat ko. You're wrong, Ami. Very, very wrong. Love is blind, ika nga. Ngam, saan ka kumamat nga agin bubolsa? Panunodang kumamat ti marik na dagiti tao nga apektado iti relasyon nyo. First of all, una sa lahat, umuna iti amin. Ti asawa kan ti anak na. You try to put yourself on the shoes of his wife. Panunutam. Baliktadam ti sitwasyon. What if? Ano kung? Anya kumangay nukas pangarigan. Sikat illegal wife. Sakit kas na ti araramida ni Brian. Oh! It hurts. Nagsakit. Saan aya? Iso nga pang nga asim, friend. Saan pa naladaw ti amin tapno agpanunod ka? Anaimbag! Punakon kat, pudno at talaga ti atap ko. Kitaam kat nagpudno matlagayam kada kayo. Yes, one man ang dear. Pinilit mo naman kini Marites. Iso akas siya, awan na aramitan na. Iso ngay naklon na matlaan ti amin. Agpay sumat gayam. Siyak man ti masaysayangan kini Ami. May samot ni Brian. At dalangarod ngamin asawanan. Ngam, jakab mo. Well, that is, just when love is blind, kung nadang narod. Naibagakan ka manang ha? Ngam ne, pang-aasim ha? Di ko maibagbaga iti ora asinuan. Ibagaglakan ka, tapno mabagbaga am kumama, di kaya mi manang. Barang ano da kayo tidanggan na. Wana, bagak to. Bareng malawlawagan ti panunot na. Domingo gayam ita. Isong matlagayam asaan agchat-chat ni Brian. Siguro, kadwa na ti asawa na ita. Umawawag ni Brian. Hello, Brian. Hello, Ami. Kumusta ka? Ayos na kaririing ko. Domingo mat ita. Iso ang naladawak ang nagriing. Sika, kumusta ka matan? Ipasyar ko lang na kita ginak. O sige. Enjoy. Di ka madanagan. Ipasyar kan tuman. Italawas. Bye. Una yan, tikastoy. Kaano nga tamat ama ipay ni Brian tibuo nga oras na kanya. Oh, apay akas na tilang nga manakaw. Kasla naliday ka ita. Saan ka di arumwar? Saan ang nanang? Dito yaklatan balay. Awan matimapan ko gatangan i Jerwal. Kasta aya. Abangan do ada kayat mo akanan. Ilutuan ka. Awan, nanang. Kasta ka day. Kat alangarod Agina na ka itangal daw taawan mo trabahom. Ibagamlat ta no adda kayat mo akanan. Uwan. Cesar? Naimbag nga oras mo, Ami. Api nga ka dito Sapay la ko ma. Tasaan ka agumura kanyak. Nadyak impakpakaam mo ti umay ko. Anya? Di ka madanagan. Sa anak nga imay, tapno agaram. Imayak. Takayat ko lat pati makisiningid kan ka. Nga uray na kunam nga awan mariknam apanagayat kanyak. Kinapudno na. Uray kas tati imbagam kanyak idi.
Saan nakagimurakan ka? Cesar. Di na kumamatlapdan asarungkaran kalata. Kasgayam, Ami, pang naasim. Ay unay matday dya lalaki. Anya pelang agapong umay di balayo. Jak man amo kini Cesar. Manun adaras ng imbagakan kwa nga awan namnaman na kanyak. Ngam umay matlat na. Hintun kwan, pagsasawak na jay. Ah? Ay saan? Di mo aramidan data. Apa, isuti sakit mo? Saan mat akas ta? Ngam no aramidam data. Maamuan na nga da relasyon ta. Kat no mapasamak data. Sigurado ang maamuan dagi tinaganak ko. Maawatam ko mati kayat ko asawan. Ibagaman nga minggan kwa na, nga adan kaayan ayat mo, tapos sardangan na ka. Ala, Houston, siya akong timakaam mo ang makisarita kan kwa na. Oh, apay kasta tilangam, friend. Saan na maipinta ti rupa, mita? Ha? Ay, sikakit di man. Tilamadmadlaw mo. Nakadkadlaw nga rod. Iso anadlaw ko. At dala saan mi anag kinaawatan kini Brian itay. Oh, Ay, maistresak man. ipalagip ko lang, ha? Uray ma-stress ka kan kuwana. Awan karbengam nga agunget-unget akasta. Ngamin, ha? Umuna iti amin, you're not the legal wife. Ha? Saan na ka nga asawa? Ha? You are only a mistress. Anya? Iso ano siya, tisika? I-break mo, tapno awan pa kay stressam. May stress ka kit din? Iti saan mo nga asawa? Ay, una yan. Awan maghanap mo kan kuha na ko nagtumat. You're just wasting your time to the wrong guy. Huh? Nagsakit ka matan nga agsaw, friend. Ay, masaktan ka na masaktan ka. Gaputa mapaisuan ka iti bagbaga. Truth hurts kung nadangaron. Kinapudno na, amo kunti amin-ami. Uray saan mo nga ibaga? Ha? Kasmanang mo dito'y trabaho. Isakit kamat kas ading ko. Nang runa, kat agpada ta babae. Manang Maylin, saan pa'y anala daw ti amin? Tapno agpanunot ka na imbag. Iti kaano man, saan mo amarik na, kan mapadasan tinapudno aragsak, nukas kan kwa na ti pangibukbukam iti ayat kan oras mo. Maawatam ka diti bagbagak, ami. Masayang anak man iti adda kinasirib kan kinapintas mo. Ubing kapay, ami. No ti panagkunam kat awan gasat mo iti babbaros, iso anagayat kalaangan iti pamilyado. Nagbitot ka. Ngamin, uray kasano ti kinabilag ti ayan-ayat yo. Iti mata ti tattao, lintag, nangruna iti namarswa. Bidtot data. Manang Maylin, agpanunot ka kumana imbag aning ko. Amok akas taunay apanagayat mo kan kuana. Ngam saan nga umdas data, tapno ipaay mo ti amin-amin mo. Sayang ka, kunakmanan. Amom, si ka ti girlfriend arumbang nga ipanakkel ti boyfriend. Ta saan arumbang nga ilimliman. Ha? Saludsudem man iti bagim. Aginggat ka ano akabailam ti kasta nga status kan sitwasyon. Sapay la kumata amirisam anaimbag amin nga imbagak, ami. Masaktan ka man kanya.
ngem panangisakit ko daytoy kan ka. Friend, husto ti imbaga ni Manang Maylin kan ka. Saan ka kumaagumura kan ko na? Saan ang agimurakan ko na, friend? No di kat amirisak dagit imbaga na kanya. Ha? Sa bagay, husto ni Manang Maylin. Saan ko a-deserve ti mailimliman? Ngam kasano aliklikak ni Brian. Ay ayat ako unay-unay. Panag ko na, diyak kabailan ama po kaw itibiyang ko. Iso tinakarik na ak itinay dumdumang ayat. Pamatag, kanaywan ti makuna akayan ayat. Nagrigat langit din ti makiwin naswas no bilang laan. Narigat a talaga, Ami. Ngamkas iti kanayon nga ibaga ti kaadwan, uray kasano ti kinabilag ti ayan ayat yo, no adamot ti tattao ang masaksaktan, nang runa kat pamilyado, saan mo ang magunod ti pudno aragsak kan ayat. Aginggat ka anong agan-anos ka iti kasta a sitwasyon. Awan karbengam iti amin abanag, gaputa saan asika ti legal. Ululita ka, saan asika ti legal? Amin agaraw mo kat adalimitasyon na. Aginggat ka ano, ama anusam ti mailimlimad. Mabalin ang naragsak kay ta. Gaputa panagkunam kat si kalaang ti espesyal para kan kwa na. Ngamda ito iti tandaan ama. Nasaksakit no ti karma ti agsingir. Amangan no saan mo ang mabaulan. No, Jack pa'y napanlidya sa intro. Jack na amuan na itang aramidin talak ta. Aniya? Urayin ta sumangpay ta kasarita ta ni Ami. Sala na saya at aramidin na. Sigurado ka kada itiday-taan na damag mo. Ay, dakam mo no patyek wano saan. Yung ti kasayaatan ng aramidin ta. Kasarita ta ni Ami. Sige. Kasarita ta ti anak ta. Ngam nga asim, ta saan ka kumang agungot adagaws. Nasaya at lata kumatipan nakisarita takan ko ana, tapno saan amabigla. Pakawaninda ko nanang, tatang. Aglunang ka nagbidutak. Nagilimad ka na kayo. Kaya't mo asawan, pudno ti indanon da iti amam. Oo, nanang. Anya, kasano manaramid ti kastanak ko? Apay! Diyan ka mo, tatang. Ay, Diyos ko, pinanunot mo ka di ti mabalin nga ibunga day ta nga inaramid mo? Ha? Anak ko, saan kami mo na nagkurang iti pamagbagaling ka? Yung apay nga inaramid mo na ita. Diyan ka mo iti bagik no apay nga inaramid ko na ito, tatang. Basta ti may saba nag-ama sigurado. Nagayatag laan. Aniya, iti kinaado ti mabalin mo nga ayatan. Day tao pa'y laang nga iti kaano man, saan kayo ang maikari iti tunggal maysa. Ami, agpanunot ka kumaan na imbag, anak ko. Nanang. Saan pa'y anala daw ti amin, tapno agpanunot kan agbalbaliw ka. Anya ti aramidan ni Ami.
Papagayam, di uliwayan adenggan tituloy ti seryeta yu italawas anapoluan. When Love is Blind. Dito'y drama tayo. Kasa, itibiyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarapay.